Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem Niklaus, a to jest gra H1Z1 King of the Hill. Słuchajcie, nigdy w życiu nie robiłem openingów, bo też nie grałem w gry, w których były do otwierania skrzynki. No ale w H1Z1 pojawił się nowy system otwierania skrzynek i że mam taką okazję, że akurat mam tych skrzynek 114 of the Kill. A ja co ja powiedziałem? Źle coś powiedziałem? Nie wiem. No, moi drodzy, wydałem na te skrzynki 1500 zł. Bez kozery powiem 2. Także teraz musimy wszystkie otworzyć. No to bawmy się. Może ja do tego jakąś muzykę puszczę odpowiednią. Mam tutaj pewien zasób, prawda, darmowej muzyki. Już to zrobię, żeby nie było nam tak smutno. Jakieś głupie. O. O. No i możemy się bawić. Liczę na to, że będzie kosa. Nieźle. Wow! Naprawdę dobre. Jak kowboj. Fajna koszula. I ta również. Mam nadzieję, że będzie kosa jakaś elitarna. No, jest koszulka. I koszulka. I kapelusz. A few moments later. I koszulka. I koszulka. I koszulka. I koszulka. I koszulka. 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 6.5 hours later. Koszulka. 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 Kolejna. Dobrze jest, myślę, że będzie lepiej. Koszulka. Koszulka. 2000 years later. Koszulka. I koszulka. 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 One eternity later. No to ty, moi drodzy, tyle z openingu. Broń pod wpływem temperatury w komorze nabojowej zdematerializowała się. Dziękuję za uwagę, zostawcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że bawiliście się równie doskonale jak ja. Trzymajcie się i pozostańcie w dobrym zdrowiu. Pa, pa.